Assalamu alaikum, Kamara Bah ko UDP, waatoo siita. Waatoo siita jumaa le kamma? Wo le mu n na tourism useless minister meŋ keta Ahmed Bah ti, a ye hammintayaa kumoolu niŋ maralibaliyaa kumoolu mennu fo, mennu ye a loŋ ko jelefeŋyaa le mu, kuu ɲawundiŋo le mu, dooyaari kumoo le mu, hani niŋ a tara ko ate le mu Gambia bee ka ate le je ko moolu jututa ate le la, ate le fanaŋ mu moo dooyaariŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ maŋ soofaa palaasoo to. Ahmed Bah, ŋa ɲiŋ moyi ko, a ko Brikama Area Council waraŋ Brikama be nooriŋ baake le. A ko i be wo kalamutandi la, waraŋ chairmanoo niŋ a la moolu kalamutandi la le ko Brikama be nooriŋ baake le, aduŋ Brikama ɲanta seneyaa la le. Wo kumoo, wo mu kuma kendoo le ti. Bari doo ye Alkuraanoo karaŋ, a ye a fasari, fasaroo koyita, a maŋ ɲiiɲaa ate daa wo luŋo. Bayiri ɲiŋ Alkuraanoo ye jeenoo bayi. Kunuŋ suutoo i ye ite muta jeenoo la. Wo soomoo ite naata i ko i ka wo le fasari moolu ye. A be ɲiiɲaa la ite daa kono le baŋ? N ye a je n na fondinkoolu kaloolu be fili la ɲiŋ baa kono, ɲiŋ siloo kaŋ. I ye a muta ko banku doolu minnu ye a loŋ ka a fo ko jikoo be wo le to, soobeyaa be wo le to, wolu la developmentoo le ka moolu kumandi. Niŋ i ye a je moo bi taa la banku, moo mundi mu tourist le ti, niŋ i bota bankoo kaŋ i ka taa banku, i mu tourist le ti. A maŋ ke ko touristoo ɲanta doroŋ ka jiyaa, you know, hoteloolu le to, hani. Woto niŋ ntelu la wo fondinkoolu ka fo muŋ na ko backway taalaalu, they are tourists going for greener pasture. A ka jari i ye, i ka tubaabuduu kibaaroo soto ɲaameŋ, a ka jari i ye i ye fayi baa kono ka taa. Ŋa Gambia loŋ meŋ, siŋo meŋ na kotoo ke, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ December waatoo be sii la. Moo mundiŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, i diŋ be dookuu la baŋ, i diŋ te dookuu la baŋ, bari a mu tereetoo le ti tubaabu luntaŋolu la duŋo ɲiŋ bankoo kaŋ. Hakke i ka meŋ dundi, neemoo meŋ dundi bankoo kaŋ. Fondinkee jamaa dunta jaŋ ne saayiŋ noŋ doroŋ, ɲiŋ backway kuwolu naata. Bari Gambia la fondinkee jamaa jelu le dunta, meŋ dunta ka taa tubaabuduu fannaa bee la, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ hospitality area, miŋ be ko tourism la sector, wo le ye wo chance dii wolu doolu bee la fo i taata duniyaa kono, i ye baluu ɲimmaalu soto jee, i ye i kooma nafaa, i ye i faŋ nafaa, i ye bankoo nafaa. Bii niŋ Gambia la tourism sector, bii n buka ŋaaɲaa noo wo la. Tubaaboolu buka naa noo jaŋ. A buka tubaabu naati noo jaŋ. A buka tubaaboolu ɲaaboo dii noo ka naa jaŋ. Muŋ ne n na fondinkewolu te ɲaaboo la, even December miŋ ye a loŋ is the peak period. Because niŋ samaa bi naa sii la, samaa doolaa ka paree le ko, samaa felente a bi naa, a si taa ye clearing ke, a si saasaaroolu niŋ kuwo bee ke, a ye tara ye paree le samaa be jii la waatoo miŋ na, fo a be a, janniŋ a be a la feŋo ke la bankoo koto, fo a bi naa a be a topatoo la ka a topatoo, fo a be nafaa murundi la a kaŋ. During this time of the year, ŋa Gambia loŋ meŋ na, tourism minister soobeyolu mennu tarata ɲiŋ bankoo kaŋ nuŋ kunuŋ, waraŋ kunuŋ ko, wolu ye duniyaa ɲaatilindi Gambia la le, kaatu i ye a je le ko it is an opportunity, fondinkewolu ye dookuwo soto wo kono. Fondinkewolu ye opportunity soto wo kono. Fondinkewolu ye firiŋ wo kono. Fondinkewolu ye suturoo soto wo kono. I ye tubaabu musoolu soto. Jamaa jamaa minnu bota jaŋ kabiriŋ kotoo keta, ŋa mennu loŋ, tubaabu musoolu loŋ, tubaabu family, tubaabu friendsolu. Wolu duŋ jamaa le ka naa nuŋ jaŋ. Saŋo kono, every year, meŋ ka taa wo la, a ka ke keme kemoolu le ti. Saayiŋ wo le kuntuta. Tubaabu buka naa jaŋ, meŋ ka Gambia diŋolu maakoyi. A be wolu kono, meŋ ye a tinna fondinkewolu ke taki ɲiŋ baa la. Hani niŋ i dooɲoo banta jee, i ye a kibaaroo soto ko a faata, bari itelu be chance taa la ka taa. Because wolu la tourism minister, wolu ye i la bankoo dookuu le, a attracta, i ye i la bankoo la image fintindi naŋ, i ye a yitandi duniyaa la ko Italy be teŋ ne, German be teŋ ne, Spain be teŋ ne, Finland be teŋ ne, US be teŋ ne. So wolu la tourism minister le bankoo waafoo, ɲiŋ ne ye a tinna n na dindiŋolu doolu bi jee, niŋ i ye nataaloolu je, i ye videolu doolu je, a ka jari i ye seŋ ɲiŋ baa la i ye taa. Ite moo wo le te jaara, i la siŋ teloo be i la, siŋo meŋ i ye a loŋ ko a be toli kaŋ, a ɲanta kuntu la, i maŋ wo jaara, i maŋ i ɲaatiliŋ wo la, i ka taa a fo doo ye ko, yaamari cuputoo le te ite siŋo la. Ali a fo Ahmed Bah ye a neŋo soroŋ. A ye a neŋo soroŋ. Aniŋ ɲiŋ ne mu hakkunti ti. I ye a kumandi jaŋ ne dipiteolu la committee to jaŋ, ka a ɲininkaa diŋo la karoo la. Niŋ a je moo doolu diŋolu ka i sembe a la. Ate diŋo ye opportunity meŋ soto, wolu maŋ wo le soto. Ate diŋo ye faasaaroo meŋ soto, wolu maŋ wo le soto. Ate diŋo duŋ maŋ semboo, a maŋ londoo soto ka tambi wolu ti. Bari because ate faamaa mu minister le ti, i si a dundi Gambia Tourism Board la management o niŋ la administrative sector to, meŋ ɲaaboota palaasoo to. I ye a ɲininkaa wo la, ali ye a je la a be dipiteolu horomantaŋyaato jaabi kaŋ ɲaameŋ. Bankoo diŋolu bee jututa a la. Kaatu a faritita le. Ite meŋ ɲanta bayi la, ite ka taa loo. Ate le ye a loŋ ali ka meŋ, ali be meŋ ke kaŋ Brikama Area Council la. Siiɲaa jelu loŋ Barrow ka mitinoo ke jee, Sirifo Sonko waatoo la. Fo kabiriŋ Adama, janniŋ Yankuba ye naa, Sirifo le maŋ tara nuŋ jee. Wo maŋ tara President Adama Barrow la, a ko a be President Adama Barrow la development o le faasaa kaŋ, wo le ye a tinna, a ye bo a be daameŋ, a taata laa atelu kaŋ. Fo wo le maŋ ke? Fo wo le maŋ ke baŋ? Woto niŋ wo taata laa ali kaŋ, wo ye a la sanji luuloo saafu, ate le maŋ hee lookuŋ baa dii noo la, ate le bi taa loo la Birikamankoolu mennu fahamuta, Birikamankoolu mennu kuninta, minnu ye i la bankoo kanu, ye i faŋ kanu, ye i wuloo kanu, ye i looɲaa kanu. Wolu le bi taa i lamoyi na kuma kenseŋ, kaba kenseŋ. Wo neenendiri kumoo, wo banta le. Niŋ n ko, President Barrow niŋ a la mansakundaa, ɲiŋ kumoo, niŋ a tara ko a la kumoolu bee kono, kabiriŋ a siita niŋ bii teema, a ye neenendiroo miŋ ke bankoo moolu la, a ye Birikamankoolu le foloo nene. Bari hani saayiŋ de, ntelu mu streamer le ti. N maŋ wifi street light olu je hani saayiŋ. Aduŋ nte lafita wo je la le. Wolu maŋ wolu soto noo. Bii le mu ali maŋ a loŋ ali bi taa meŋ fo la Birikama kono, ali maŋ a loŋ ali bi taa meŋ ne ke la Birikama kono, ali maŋ a loŋ ali be meŋ ne dante la, ali ka taa a fo le ko haa, ali la jaŋ be nooriŋ ne. Haa, tooɲaa la, a be noo la le. Mansakundaa nooriŋo, meŋ mu lafita a faŋ siinaayandi la dookuwo la meŋ maŋ ke a la dookuwo ti, waraŋ ka a faŋ bulandi dookuwo la meŋ maŋ ke a la dookuwo ti. Local government, muŋ ye a loŋ ka a fo ko, ate le mu moolu la mansakundaa diŋo ti, ate le ɲanta ntelu la ɲiŋ haajoolu niŋ na marisewolu niŋ na lampoolu niŋ na ɲiŋ silandiŋolu dookuu la. Ate le ye wolu ke jawoo ti. Under your administration, kodi jelu le tiɲaata Brikama Area Council? I la CEO lu, kodi jelu le tiɲaa jee under your supervision? Yeah. Wo bee keta jaŋ to le, m bee ye wo je le, m bee ŋa wo moyi. Hani diŋo meŋ maŋ wuluu bii, wo be kalamutariŋ wo la le. Diŋo meŋ maŋ feŋ loŋ bii, wo ye feŋ loŋ wo kuwo to le. Wo koyita jaŋ, kibaaroolu ye a safee, feŋo bee ye a safee. I ye moolu suspend jaŋ to le, suŋo, atelu taata wo back. Kaatuŋ sundiŋo niŋ suŋ kaabiloo niŋ bee ali buloo kono. Brikama Area Council la kodoo tiɲaata. I la naafuloo be duŋ kaŋ dulaalu to, dirima dinkoolu i be jee suki kaŋ. Wo dirima dinkoolu taata ke ali la moolu le la dinkoolu ti. Ali maŋ a muta ɲiŋ fee, pour wo lempoolu niŋ wo ɲatitankoolu minnu ka duŋ, i si a je ko i si muru naŋ area council, i si a je ko i si siloo ɲiŋ, ali ka daameŋ fo, noo meŋ bi jee, bayiri noo buka a faŋ cika, feŋ buka a faŋ cika, kodoo le ka wo bee dookundi, pour wo bee si ke noo, wo million jammaalu, CEO wo le riita Brikama Area Council ti, ate la CEO. Wo le ye kodoo soto Brikama Area Council ti. Wo le ye property soto ka tambi Brikama Area Council. Ali maŋ ɲapi wo kaŋ jaŋ. Ali maŋ wo muta ali ye a soroŋ. Ali ka naa jele feeyaa mitinoo ke Brikama. Bari ŋa a loŋ ne ko West Coast nkoolu baa futuuta le kabiriŋ somandaa fo tiloo boyita. Baa futuu baloolu ti naa loo la, i ko i ka a faale teŋ. Just because they have the opportunity. Seetaani opportunity be i buloo kono. I maŋ meŋ manage noo, they are even mismanaging that opportunity. Jumaa le be dankuŋ na ali la? Ali ye ɲiŋ bankoo bee yaayi, ali maŋ feŋ soto, ali be meŋ offer la. Bari m be ɲiŋ yitandi la ali la ko, Yankuba Dabo, ali maŋ feŋ noo wo ma, ali maŋ feŋ noo a la administration ma, kaatuŋ tooɲaa le be a buloo kono. West Coast nkoolu doolu duŋ ye wo loŋ ne. I ye a loŋ ne ko keloo le be a kaŋ, sabotage le be a kaŋ. West Coast nkoolu, bii le mu ali paree ka tambi feŋo bee la. Dirimoolu be paree ne pour ka a je ko i la dinkoo ɲiŋ i ye meŋ suki, waraŋ i be paree ka meŋ suki, i be keloo wulindi kaŋ pour i kana a je ko. Because i maŋ lafi ka a je biriŋ kamma i ka a ɲaato. Mansakewo meŋ ye a loŋ ko fayiloo meŋ i ye meŋ landi ate ɲaatiliŋo la, a la State House taabuloo kaŋ. A maŋ wo le read noo, wo ka taa mansakundaadiŋo to, ka wo le ka a siinaa ti. Because i la fayiloolu mennu be i ɲaato, i maŋ wolu le bondi noo kuu to. I maŋ wolu le karaŋ noo, i maŋ wolu le kalabeŋ noo, i maŋ wolu le kalaŋ noo. So who is a fool here? Ntelu le mu fool ti fo muŋ? Gambians are the fools or what? How many times ntelu be ke la toolewolu ti? I ka juloo munta miniŋ kaŋo la, i ka n sabaa. Tooɲaa te meŋ koto. Sanji jelu saayiŋ hani saayiŋ. Ali a fo Ahmed Bah ye ko tourism sector, a ye halakoo niŋ tiɲaa meŋ ke ate koto, wo tourism minister maŋ soto jaŋ, hani soojaroolu koto wo maŋ ke jee. Hani soojaroolu niŋ i la faanoo koto, wo maŋ ke jee. Aduŋ bee ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ soojaroolu siita, bankoo moolu, waraŋ, you know, i ka tourist advice, travel advice le dii ko, ali kana taa ɲiŋ bankoo kaŋ. Atelu ko democracy le be jaŋ, new dispensation. Tubaaboolu ye koo dii jaŋ. Tubaaboolu meŋ ka naa jaŋ, wolu niŋ kabara baa le ka muluŋ ko. Ite i la area council ye tiketoo saŋ i ye buŋo joo i ye 2 weeks i ye naa. Ite be jumaa le soŋ noo la feŋ na? Ite be jumaa le samba noo la? Bari tubaabu barakariŋolu, wolu buka naa jaŋ koteŋ kaatu muŋ ne mu, ali la tourism minister maŋ Gambia waafi noo. Wolu ye taa waafi noo le, hani Gambia diŋolu maŋ tara taa la feŋ soto la tubaabulu, wo le naa ke sembaa la. Ali a fo a ye ntelu ko a ye resign, niŋ a tara ka a fo ko pour kendoo mu a ti Gambia bankoo kaŋ. A la looɲaa maŋ beŋ, a la dookuwo maŋ beŋ, ite be i daa tinna wandi boo la, ite la buŋo be boyi ke kaŋ. Baabaa le ye ite la buŋo muŋ koto bee domo. Ɲiŋ foɲoo naata i koloŋo ye loo. Ali a fo Ahmed Bah ye ko, nte te a fo la a ye jaŋ, i ye a loŋ buuɲaa too doo be jee, i ka wo le fo, i ye naa maarii too fo. Nte te wo laa la jee kaatuŋ, a ye buuɲaa naafoo bondi a kuŋo to, kabiriŋ a taata n na député baalu ɲaatiliŋo na, ka a ɲininkaa kuu la, a ka horomantayaa niŋ, you know, mararibaliyaa, ka n na palaasoo dooyaa, a be diyaamoo ke kaŋ ɲaameŋ, a la body language, a la keeɲaa ɲiŋ baŋ, it was all rotten. So ntelu fanaŋ te feŋ fo la jaŋ, meŋ ye a loŋ ko n be a sooneyandi la le. Ɲiŋ mu le ye Gambia janfaa, i ye koodaalu soto duniyaa karoolu bee la. Ɲiŋ la siyo niŋ saayiŋ teema. Senegal ɲolu bee ye koodaalu soto jaŋ, but there will be another commission ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo commission o, we will lock you all up. Ŋa ali la secretary, former secretary general le nene, secretary to the cabinet. A ko niŋ a tara nuŋ ntelu gaɲeeta, UDP, tombi niŋ a bee be sorondiŋ. I be a sorondi la muŋ? UDP fo wo le te mansakundaa ti. UDP mu political party le doroŋ, Gambiyankoolu le beroo faa a ye, ka a je ko feŋ feŋ mu mess ti ka a seneyandi. Woto niŋ a tara ko ali ye mess ke, n be a seneyandi la le. Aduŋ niŋ a jarita ka ali soroŋ, n be ali soroŋ na le. Niŋ a jarita ka ali samba firing squad, n be ali samba la jee le. Bankoo la naafuloo la tiɲaa kamma la. Ali abaraka.